ni amahoro ni ntitwarishare ndetse nkaba ndi umwigisha muri kaminuza Burundi nkaba nsanzwe ndongo igisata cy'ubudandaji cyo muri kaminuza y'uburundi cyo bita isiko nkasubira nkaba umuhuzabikorwa w'igisata kijejwe gufasha kwirangurira imigambi no guhanahana ubumenyi biciye mu buhingangurukana bumenyi ari cyo twita sinobe sinobe ni gisata ca kukijamu... kaminuza abemerewe kukijamwo ko kaminuza isanzwe ifasha icyo twita community universitaire igizwe n'abigisha abanyeshure hamwe n'abandi basanzwe bakora imirimo yabo muri kaminuza ariko kandi ntikibuza ko ico gisata sinobe gikorana n'abandi bantu bo hanze ya kaminuza na cyane cyane iyo gikeneye abahinga bafise ubumenyi dusanzwe tudafise muri icyo gisata aho turikora ku bahinga bo hanze cyane tugahamagaza tugatunganya amanama aho abandi bashaka abahinga bo mu bisata bitandukanye na cyane cyane ibyo kwihengurira imigambi bihora bi bikoreramo abo rero baradufasha mu gutunganya rimwe na rimwe amahwaniro aho tuba dufise ikivugo twateguye kuri uyu munsi hanyuma bagahanahana ibyiyumviro n'abanyeshuri n'abigisha muri kaminuza y'uburundi hariho ukwitiranya rimwe na rimwe gukunda kuza mu mu gukora ibikorwa cyangwa mu kuraba ibyo naka igisata cy'inaka gikora ariko icyo nashaka kuvuga hariho itandukaniro ritari rito hagati y'ikigo payege payege ni umugambi w'igihugu sinobe nayo ni kimwe mu bisata bya kaminuza y'uburundi aho deja urumva ko harimo itandukaniro rikomeye kuba payege ifasha mu gutunganya imigambi ibyo ni ibintu byiza cyane kandi turabishima irafise ibikorwa byinshi ikora irafise n'uburyo leta yayihaye kugira ngo irangure icyo gikorwa nyezina ibyo rero ngira ngo umwe kumenya byinshi gusumba mwo kwegera payege ariko ku twebwe dufise ihangiro ry'uko no muri za kaminuza cyane cyane dushingiye muri kaminuza y'uburundi naho nyine hobaho icyo cyiyumviro cy'uko abanyeshuri babyifuza abigisha babyifuza nabo nyine boshobora kwihangira imigambi batarinze kujya muri payeje ni igikorwa gishoboka kuko turabya ibyo paeje ikora ntabwo ishobora gukwiza ibikorwa byayo ku bantu bose gushyikira abantu bose b'imice yose ni byiza ko umwe umwe wese ahari ashobora kugira icyo aterereye na cyane cyane iyo kitari ko kironona iyo kiri ko kirafasha mu iterambere ry'abasanzwe bo bo bafashijwe muri iyo nzira aha nshya mvuga ni muri kaminuza Burundi hariho ibyigwa byitwa anterepeneri none ari nk'ahamwe twavuga tuti byose ibijyanye na anterepeneri byo kwihingurira imigambi bikogwe na payege twava dusanga duciye tubwira ti duhe abigisha baze bigishe muri kaminuza ibijyanye no kwihingurira imigambi ariko kubera ko dusanzwe dufise abigisha bibyo byo kwihindurira imigambi muri kaminuza nta kibuza ko abonyine bofasha mu kwereka mu gusabikanya ubumenyi bafise mu byo kwihingurira imigambi n'abo bajejwe ari bo banyeshuri cyangwa ibonyine bakitanga kwa karorero aho rero ko hariho itandukaniro ariko kandi iyo tandukaniro si ridutandukanya ni riza ridushyira hamwe kugira ngo twese dushobore kuba ingirakamaro dushobore kurangura ibikorwa ingirakamaro mu byo kwihindurira imigambi mu gihe rero igihe isaka cyo kwihindurira imigambi kizoba cyateye imbere bose abantu bose ku nzego zose bari ko bashobora kwihindurira imigambi aho rero umuntu aravuga ati ihangiro unarishe ikiriye agaca afata iyindi ntumbero ariko ubwo rwego nibaza ko mu burundi tutararushika ko nicyo gituma ingufu z'umwe n'uwundi zikenewe si payeje gusa n'abandi hariho n'amasosiyasiyo menshi hariho n'ayandi mashyirahamwe nayo nyine akora nk’ibi dukora ndavuga za bebeyene ndavuga za adisiko ayo yose ni amashyirahamwe ariho kugira ngo aterere agacumu k'ubumwe muri ibyo bikorwa byo kwihangurira imigambi kwitunganiriza cyane kwitegurira imigambi cyane cyane kugwaruka mbere tutibagiye n'abakuze ko nabo nyine ibyo birabaraba eeeh ibyo gutangura kwigisha kuri utube byaje nk'ibintu byo guhina hari mu bihumbi bibiri na cumi na gatatu nta nisanzwe n'umukozi wa leta hanyuma umunsi umwe twibereye mu kirabo ndavuga ntireka mfate videwo hanyuma ndayisabikaniriza abandi hanyuma niyo videwo ya mbere nashizeho washaka abantu twibereye mu kirabo turi ko turasoma agacupa hanyuma mu nyuma ndavuga nti none burya ni byiza cyane ko umuntu asabikanya ibintu nk'ibyo kandi hariho n'ibindi ashobora gusabikanya na cyane cyane ubumenyi niho rero naciye n'ihangiro yuko ntushyiraho urwo rubuga nyine nkarukomeza kugira ngo ushobore gusabikaniriza abandi ni urubuga rujezwe rwo gusabikanya nigihe wenyine ndabyikorera ntawe ubifasha ndabikora nkabikora ndabikunze hanyuma ivyo mfise nshaka gusabikanya nkabisabikanya nubamenyesha ko ibyigwa byose ntanga ibyigwa byose byo gutunganya ubuzi n'abakozi n'igisha muri kaminuza y'uburundi byose nabishyize kuri urwo rubuga ni kugira ngo uwo ari we wese abishaka ashobore nta gahato karimo kimwe mu biranga urwo rubuga byose mbwira abantu ngo ngo ngwigo mwiyandikishe ku rubuga oya siyo ntumbero y'uwanjye Haza uba ushaka kubiraba uba ubona ati ibi birafise birafise icyo bishobora kunyungura kuwunyungura araza kandi bamaze kuza ari benshi hariho rero n'iyindi ntumbero avuga yavuganye none ibikorwa tuba turi turakora ubwo ntibyoba byiza bibaye ibikorwa binina Hazimana. rero n'uturirimbo tw'imana nkashyira ko n'ibindi bikorwa ingene bavuga ishapure eee ndavanga kugira ngo mu bikorwa dukora habeho no kunini ahazimana eee ni ikintu gikomeye cyane kandi ndabona hariho abantu babikurikira bikabahimbara niho banyandikira bamutse bati none wowe ubikora gute mvuga ndije ndasabikanye ibyo mfise hanyuma nkabikora kuri iki kiciyumviro mvuga nti ntikasarikanye hari aho usanga ndiko ndahezagira imana nayo nye nikamuhenzagira hanyuma mpejeje kubikora rero nshyangira nti kumwe kumwe byanditse muri bibiliya ndi ni umusuku w'imburakimazi nta kindi nakoze atari cyo nabwirizwa gukora hanyuma nkaheza nkafite nibandaniriza ubuzima busanzwe nuko ubwo rubuga rwibereyeho hanyuma muri ino minsi naho hariho byinshi turi ko turashyiraho bijyanye n'ibyo kwigisha hakoreshejwe ubuhinga ngurukana bumenyi ibyo nabyo turabikora kuko ni byo dusanzwe dukora muri kaminuza uba ushaka kwigugwa ubuhinga turabimufashamwo tukamuha intumbero nuko uko wivuze neza ni indoto indoto mukugira indoto kandi n'ibisanzwe cyane cyane iyo uvuga hariho icyo mbona hitarakoreka neza nshobora gufasha nshobora guterera icyo rero kirimwo mu byatumye ngiri yo ndoto yo gushyiraho icyo ni ukuyita ni nk'izuba nk'ihwaniro aho dushobora gukora ubushakashatsi muri ubwo bushakashatsi harimo ibijyanye no gutunganya imigambi harimo ibijyanye no gutunganya akazi ubuzi n'abakozi hakabamo n'ibijyanye no gusabikanya ubumenyi biciye mu buhinga ngororukana bumenyi n'icyo kigo niyo ndoto mfise bishoboka ko njyewe nibaza ko bishoboka kuranguka mu gihe umukamake ntijemagara ndacyari ko ndabinonotora ndabihananyura kugira ngo nishobore kubishyira mu ngiro inguvu ziva he inguvu ziva kubera ko hariho indoto nigeze komfise muri bibiri na cumi na gatanu hano ari mpuzishure cya kabiri cy'amashuri ya kaminuza iyo ibijyanye no kwigisha ko hakoreshejwe bumenyi mu gisata gisatacamagara y'abantu muri icyo gihe navuga ntibibizobagari ntabyo nabona none biri ko biranguka ubu u imyaka indwi inyuma y'uko icyo cyiyumviro kije nkabona rero n'ibindi birashobora gufata umwanya ariko ibintu byose umwanya wabyo birashobora gutera imbere ni mu ntumbero yo gusabikanya ubumenyi gusabikaniriza abandi kugira ngo dufashe cyane cyane urwaruka ndetse n'abandi kuva muco ntuwita ubugunge aho umwe umwe wese ashaka kuba satu ntutwanje utwanjenda ndatwigumize ko ubumenyi bwanjenda ndabwigumize ko ariko bishoboka ko umuntu yose yasabikaniriza abandi ubwo bumenyi bukabangira akamaro kuri benshi niyo ndoto rero ntibaza ko mwa mwarabonye ku rubuga twita ntabwo gatoya ubuhingangururukana bumenyi burafise barafise icyo bwungura barafise icyo bwungura mu gihe bukoreshejwe neza mu gihe mu buhinga ngurukana bumenyi bukoreshejwe neza burafise ikinini bwungura kububukoresheje si kuvuga ngo ntugwaruka gusa naba n'umuntu akuze na wenyine abukoresheje neza hariho icyo bwungura umuntu arunguka ubumenyi mu mwanya muto umuntu arashobora kwiyigisha wenyine umuntu arashobora gusabikanya inkuru cyangwa amakuru umuntu arashobora kumenya ubuzima bwa bw'ubundi kugira ngo bimufashe kwiteza imbere wenyine uko ni kenshi ariko kandi hariho n'agahombo y'ubwo buhinga bukoreshwa nabi kuko iyo umuntu yishinze kuguma kuri ubwo buhinga atari ko abukoresha icyo yabwirizwa kubukoresha aho gutakaza umwanya ikintu cyo gutakaza umwanya rero kirakwiye kuba kuva mu ngendo y'abantu bamwe bamwe mu gihugu cyacu kuko hari aho usanga dutakaza umwanya mu bintu bitari bya ugasanga umuntu yibereye kuri fesibuke ari kuraba amafoto gusa bishoboka ko ushobora kuraba amafoto uri kuriga iby'imideri ibyo ni sawa biragufasha ushobora kuraba amafoto uvugutire reka aba uyu muntu nge niyo yateye imbere ibyo ni sawa ariko nimba ari kuraba amafoto kugira ngo urabe amafoto gusa ukamara isaha z'ibiri zitatu z'ine zitanu uri kuraraba ibyo bagenza bawe bashyizeho winezereza hari aho usanga uri kuratakaza umwanya kandi umwanya utakaye n'amahera uba umuntu aba atakaje impanuro rero niyo ni uko umuntu yakoresha ubwo buhinga ku mvo zo kwiteza imbere hanyuma ibindi biraheba bigutesha umwanya ibisamaza umuntu akabireka ni ibyo